C'est elle, c'est lui, qui ce matin, en premier, sentira le parfum d'algues accru par la chaleur et découvrira l'eau parfaitement calme, lisse, bleu pâle, une mer d'aquarelle. Elle appelle la langueur d'une nage dans le désir que s'étire chaque seconde, que dure encore et toujours un peu plus longtemps. Le bain du matin, le bain de ce matin. Ma cabane est en planche et le lit n'est pas grand. Tous les jours, c'est dimanche et nous dormons longtemps. Ils gagnent le deuxième promontoire, celui qu'ils nomment entre eux le Just Do It. Ils disent aussi faire un Just Do It. Celui-là est une langue de pierre issue de la roche à 7 mètres au-dessus du niveau de la mer, absolument lisse. Quand ils montent faire un Just Do It, ils changent de vitesse. Leurs mouvements sont plus lents. Maintenant, ils se concentrent. Et ils sautent, tous, Eddie, Rachel, Ptolémée et Mario. Et quand ils se précipitent de là-haut, c'est la même crue qui les traverse. Une crue de l'espace et du temps. Une amplification de la lumière. Une saisie de la joie. Alors le truc qui les fait rire, c'est de hurler durant la chute. Oh bah juste une phrase ou deux, un slogan, une déclaration. Ouais, le psaume du frimeur. Regardez-moi! Regardez-moi tous! La cuisine était divine. Le service impeccable, les excursions à terre et les activités à bord structurées pour une stimulation maximale, jusqu'au dernier micro-détail. Le navire était tellement propre et blanc qu'on aurait dit qu'il avait bouilli. Les Caraïbes orientales variaient du bleu layette au bleu fluorescent. Le ciel, idem. Les températures à bord étaient utérines. Le soleil lui-même semblait avoir été pré-réglé pour notre agrément. Le rapport équipage-passager était de 1,2 pour 2. C'était une croisière de luxe. Quant à vous, montez à bord. Montez à bord. Toi qui es toujours par ici, dis-moi. Ouais. Où ils sont, les yeux de la mer? Parce qu'elle en a, hein. Alors, où est-ce qu'ils sont? Bah, regarde, ils sont là. C'est les bateaux. Les bateaux. Comment ça, les bateaux? Regarde, les bateaux, là, scintillent, ce sont les yeux de la mer. Ouais, mais enfin, bon, des bateaux, il y en a des centaines, là. Mais elle a des centaines d'yeux, tu voudrais pas qu'elle se débrouille qu'avec 2, grande comme elle est? Avec tout ce qu'elle a à faire? Il y a un peu de bon sens, non? Ouais, mais alors, excuse-moi. Les naufrages, les tempêtes, tu vois, toutes ces choses-là, les typhons. Pourquoi la mer avalerait-elle tous ces bateaux si c'était ses yeux? Et toi, tu les fermes jamais, tes yeux? We run and we roll like true British sailors. We run and we roll along the salt seas
its track soundings in a channel of holding from ocean to ceiling is 35 leagues. J'ai mal à la tête. J'ai mal à ma côte. Il y a Joey qui a remplacé Jude. Penché sur l'eau noire et houleuse, ils hissent les géants magnifiques. Leurs lèvres charnues, entr'ouvertes. Les larges bouches distendues par le poids des grands corps qui s'arquent, ondulent et se tordent dans des spasmes furieux. Quelquefois encore, il y a des petits poissons de roche qui sont broyés dans la poulie ou déchiquetés contre les gardes de métal entre lesquels passe la ligne. Alors je les relance à la mer, ceux qui arrivent à ma portée, d'un geste furtif et dérisoire que j'essaye de cacher aux autres. Mes hommes, mes miens, des tueurs au long cours, des mercenaires, ces barbares qui me font peur, devenus bêtes à éventrer dans la vaste boucherie, le fracas des moteurs, le déchaînement de l'océan. Et puis, je n'en ai plus ni le temps, ni la force. J'ai peur des yeux jaunes, du skipper qui va hurler, des hommes, ces hommes larges et puissants qui plongent leurs couteaux dans les ventres blancs avec une telle dextérité. Il ne bouge plus. Il est très lisse. C'est le plus beau poisson que j'ai jamais vu. J'ai pris un couteau. Je le plonge dans l'ouïe. Et je répète. Je répète. Le geste des hommes. J'ai vidé mon premier flétan. Je lave l'intérieur du ventre blanc. Son cœur, tranché, a glissé sur la table. Il bat encore. J'hésite. Ce cœur qui ne se décide pas à mourir. Je l'avale. Au chaud. Dans moi, le cœur solitaire. J'irai me baigner dans cet ailleurs, j'emmènerai par la pensée toutes les mémoires d'outre-terre, les crépuscules calcinés. Je danserai sur des tapis fleuris, tout me replonge toujours ici. Sourdront les algues et alluvions, enfin les vagues accosteront. Tout est dense, tout fait étincelle, on n'est rien, tout est chacun. Tout se danse sur les dunes, les pas se frayent des chemins. Tout est chant, les ondes écument entre deux mondes sous les embruns. Tous les rythmes dessinent secondes, tracent des voies vers les refrains. Ouh, toi, t'as une idée, toi. On peut imaginer, tu vois, qu'il y aura une sorte d'évolution naturelle des espèces. Pour garder la tête hors de l'eau. Voilà, ça, c'est une bonne idée. Viens voir. Une nouvelle map monde, presque entièrement bleue, et un point minuscule. Un point minuscule formé par l'embarcation de réfugiés. Il ne reste plus que ce point minuscule. Il n'est pas possible qu'on ait... Les surfeurs, ils disent, mais pour nous, la nature, c'est un ensemble de plis mobiles. Alors, on s'insinue dans le pli de la vague. Habiter le pli de la vague, c'est ça notre tâche. La réalité... Attention. Il parle de vacances et d'amour et de chance en chantant
le ciel. Shame of Europe. C'est le Shame of Europe. Vous savez? Shame of Europe. L'État libre et indépendant du Shame of Europe. Ceci est un message du capitaine Jean. On n'a de compte à rendre à personne. Mais il vaut mieux causer soi-même que de laisser des cons parler à votre place. Depuis 2 mois, on accueille des réfugiés et des volontaires. Depuis 2 mois, on accueille, on soigne, on loge, on nourrit, on se débrouille très bien. Vos chers dirigeants, ceux que vous avez mis sur la trône, continuent leurs petites affaires comme si de rien n'était. On n'espérait pas mieux. Grâce à certains, on peut recevoir de quoi avancer. Les aides, c'est venu de partout. Ça nous a permis un paquet de choses. Et c'est des gens qui aident, pas des États. Notre territoire porte bien son nom. Il y a les vivants, les morts et les marins. On peut respirer encore et être déjà mort. On peut être discret, terriblement vivant. On peut porter la mer en soi, en n'ayant jamais senti l'odeur du sel, en n'ayant même jamais quitté la campagne ou la ville. On sait quand on est mort ou quand on est marin, même rivé au sol. On sait quand on dérive, quand on passe à côté, quand le sol n'est pas ferme sous les pieds. On sait quand on est d'ici sans en être et toujours appelé au départ. La mer, la mer, la mer, effeuiller la mer, la mer, la mer, effeuiller la mer, la mer. La mer, effeuiller la mer.